Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفرة والكافرين والمشركين. وصلوات الله وسلامه على سيد المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما وارزقني فهما. ورضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. قال صلى الله عليه وسلم، حديث عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الصيام جنة، فلا يرفث ولا يجهل، وإن امرؤ قتله أو شتمه فليقل: إني صائم، مرتين. والذي نفسي بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. يترك طعامه وشرابه وشهوته من أجلي. الصيام لي وأنا أجزى به، والحسنة بعشر أمثالها. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم على ما يقول. Yang terhormat Abi di dayah di Balek dan dewan-dewan guru, yang terhormat mandum sidang beuet, santriwan dan santriwati, mi dan ayah, sidang seumayang suboh rahimakumullah. Mengisi beuet geutanyoe bak beungoh uroe nyang bahagia nyoe, lôn teu'oh saboh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam teujeuet keu peungajaran di dalamnya. Saboh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat dari Imam Bukhari, geutuléh dalam Fathul Bari, juzuk 4, nombor hadis 1894. Dan hadis nyoe terulang-ulang kembali karena Fathul Bari merupakan saboh kitab syarah hadis Sahih Bukhari. Di dalam kitab nyoe nyang berjuzuk 15 boh, 16 boh asi fahras, artinya asi daftar isi. Beutôi terjadi pengulangan hadis nyoe kembali dalam nombor hadis 1894, 1904 dan na lhèe boh teuk. Arti hadis nyoe meuulang-ulang lam Fathul Bari dalam beberapa juzuk-juzuk yang berbeda. Ketika geuba kepada dalil-dalil yang lain. Contoh jih lagèe nyoe. Tanyoe tabeuet matan Arba'in hadis nyang geukumpolkan lé Imam Nawawi 40 boh. Geukumpolkan hadis lé Imam Nawawi 40 boh. Hadis nyang keusa, yaitu hadis nyang berbunyi, "Innamal a'malu binniyah." Tetapi sama-sama tateupeue bahwa hadis nyan kon ék na. "Innamal a'malu binniyah, wa likulli imri'in ma nawa. Faman kana hijratuhu ilallahi wa rasulihi, fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi. Wa man kana hijratuhu ila imra'atin yankihuha." Sampai akhir hadis. Nah, karena bunyi hadis panjang, sedang bab fikih le bab. Teungoh cikon masalah umpama ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf hinan geutekankan tentang masalah niet geutanyoe beugöt. Lagèe contoh tuntut ileumèe. Dalam tuntut ileumèe geutuntut bahwa tujuan tuntut ileumèe itu beugöt. Karena jika watèe tatuntut ileumèe tujuan tanyoe hana göt, maka akan ipeulahé ileumèe-ileumèe nyang hana göt. Untuk geudukung masalah nyan geuba hadis dia. Pakon harôh lagèe nyan? Karena kheun Nabi, "Innamal a'malu binniyat." Ka geuteu'oh hadis nyan tiga. Untuk bak juzuk keusekian geupeugah bab seumayang. Ka cikot masalah seumayang. Seumayang meunyoe hana beutôi cara taniet, seumayang meunyoe hana taniet, han sah. Geuteu'oh sigoe teuk hadis nyan bab seumayang. "Innamal a'malu binniyat." Geupeugah ikeue bak juzuk keusekian bab zakeuet. Zakeuet adalah ikhraju mal, peuteubiet harta nyang ka meuteuntèe deungon cara meuteuntèe, dari ureuëng nyang ka meuteuntée, jok keu ureuëng nyang meuteuntée, biniyatin makhsus, deungon niet nyang ka meuteuntée. Ka cikot ureuëng, bah sigateuk, innamal a'malu binniyat, ka cikot. Sehingga saboh hadis meuulang-ulang goe lam padum boh bab, lam juzuk-juzuk nyang berbeda, sehingga saboh hadis geupeugah hadis nyoe sigoe sigoe, idéh sigoe, idéh sigoe, idéh sigoe. Pakon peureulée teuoh padum-padum goe? Karena na kaitan hadis tersebut jeuet keu dali bagi mata pelajaran atau masalah-masalah nyang laén. Ka saboh. Maka hadis nyoe lagée nyan cit. Hadis nyoe nyang pertama berbunyi, "As-siyamu junnatun." Hadis nyoe berasal mata rantai jih daripada Abu Hurairah. Sebagaimana maklum bak surah geutanyoe ureuëng beuet, lé ureuëng Arab nyoe na lhée macam. Keusa nan asli, dua kunyah, lhée laqab. Untuk ketika beuet bak Mutammimah meurumpok, watée teungoh geupeugah isé malam. Ketika teungoh geuteuoh masalah isé malam, geupeugah nyang bahwa di ureuëng Arab nyoe na lhée macam, keusa nan asli geuh, dua kunyah geuh, lhée laqab. Contoh Sayyidina Muhammad, Nabi geutanyoe. Nan droeneuh nyang asli Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muttalib. Biasa ureuëng Arab meunyoe nan asli pasti pakai nasab. Pasti na nisbah. Nyang meunan. Maka nan asli biasanya pakai nasab, pakai nisbah. Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib. Maka Abu Bakar hana pakai bin karena kon nan asli. Jadi pakai bin atau nasab nyan bak nan asli. Maka hana tadeungoe Abu Bakar bin Fulan. Abu Bakar Siddiq. Jadi hana nama orang tuanya. Kon karena hana ayah geuh, hana geusebut. Tapi karena memang sebut nasab itu bak nama asli. Karena nyan kon nan asli dimulai lafaz kata Abu, Ibnu, Ummu, nyan adalah geupeunama dengan kunyah. Jadi kunyah adalah tiep-tiep lafaz nyang geumulai dengan Abu, Ibnu, dan Ummu. Makanya na kata-kata Ummu Salamah. Nyang meunan. Nyoe inoe lôn cak Ummu, Ummi, inoe Ummi, ya. Nah, maka tiep-tiep lafaz nyang dimulai Ibnu, Abu, Ummu, itu bernama kunyah. Makanya mana si Abu Hurairah. Abu Hurairah berarti kon nan asli. Teuma soe nan asli gobnyan? Meunyoe kon nyan nan asli geuh. 30 boh pendapat ulama. Nyang bahaya lé. Teuntang soe nan Abu Hurairah mantong, na peundapat 30 boh. Dari 30 boh peundapat nyang paleng kuat, nan gobnyan adalah Abdurrahman bin Sakhar. Sehingga para ulama habéh umu bak mita-mita nan asli gobnyan. 30 boh ma peundapat, keunapu habéh umu bak mita nan asli. Nyang kunyah gobnyan deungon Abu Hurairah nyan langsung Nabi. Jadi, tradisi para-para sahabat dahulu, meunyoe geuistilah lé Nabi saboh nan keu gobnyan cukup galak. Karena ureuëng boh sebaik-baik manusia lam dunia nyoe. Sayyidina Ali, Sayyidina Ali, lôn peugah bacut. Bak saboh uroe geujak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam u rumoh. Nyoe geutuléh lam kitab Syarah Sahih Muslim, karangan Imam Nawawi rahimahullah taala. Geujak Nabi sallallahu alaihi wasallam u rumoh, bak aneuk geuh, kana geupeukawen Fatimah Zahra nyan ngon Ali. Sahabat lagi sepupu geupeukawen. Sehingga pada saboh uroe geujak saweue aneuk geuh. Geujak saweue milintée lah, cuco-cuco. Troh keunan geutanyong lé Rasulullah bak Fatimah, "Aina Ali?" Ho ka Ali? Di Fatimah nyoe kana ureueng inong, kan? Ureueng inong lagèe biasa. Ternyata antara Saidina Ali ngon Fatimah na cekcok mulut. Hai rumoh tangga. Namanya lakoe peurumoh. Pane paih tapi. Ibi faedah bahwa Kon meugeutanyoe pi ureueng-ureueng biasa na dawa-dawa bacut-bacut tahu. Saidina Ali ureueng jamin tamong syeuruga. Fatimah Zahra si bintang syeuruga. Tapi na cekcok. Tinggai watèe geutanyong trok rumoh, geutanyong aina Ali. Ali ho? Lé Fatimah kon geupeugah ho lagoe. Geumeungadu, "Ya Rasulullah, ai anna li, aina baina li wa bainahu syai'." Wahai Rasulullah, lôn ngon gobnyan na cekcok bacut. Ya, geutanyong ho Ali kon geupeugah ho. Geumeungadu lé, "Ya Rasulullah, anna baina li wa bainahu syai'." Lôn ngon gobnyan na kureueng paih bacut. Ya. Di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena ureueng nyang cukup bijaksana, ureueng bijaksana, sidroe ayah nyang baik, sidroe hakim nyang baik. Hana gak tanyong, peue ba? Hana gak tanyong. Karena geuteupeue ureueng rayeuk, ureueng rayeuk, peue tanyong rumoh tangga gob. Meunyoe sempat geutanyong yah tuan, tanyong, peue peugah itu? Nyang mana? Peue tanyong? Peue peugah itu? Nyang mana? Di Rasulullah geuteupeue, Ali nyoe ureueng na ileumèe. Ureueng na ileumèe, tapeukawén ngon ureueng na ileumèe, masalah rumoh tangga peue tanyong geutanyoe. Ka geutanyoe keudroe. Nabi hana komentari, hana geupeureumeun curhat daripada Fatimah Zahra, mengapa geupeureumeun dah, paham dah itu? Nyang mana? Lalu Nabi wa yad'u. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam geuhai, ci ureueng keudroe that. Tiak seutôt Ali ho ka. Beudôh geujak sidroe ureueng, ya Ali ho ka. Ternyata nan dhoe ho geujak Ali. Ya, u meuseujid, beuo geudawa babah. U meuseujid cok uroe ya, baroe ka ileumo. Nyan, gara-gara deumi bèk cekcok babah, na sahabat nyang geujamin tamong syeuruga, nyang beuo geumeurusan ngon ma aneuk miet u meuseujid, ya. Nyan, jadi sehingga tanyoe deumi na meurusan ngon ma aneuk miet, taeu meuseujid nyang sunnah lagi lalu. Inoe na geuwali jauh ureueng, alah itu peureumeun ma aneuk miet. Nyan buet Saidina Ali. Maka beudôh bunoe, ya seutôt. Ternyata bak geu lam meuseujid teungoh geuéh. Geuwoe gak lapor bak Rasul. Rasulullah, na lupa lam meuseujid. Bah lôn jak keu Nabi. Neujak Nabi neudong bak pintoe. Neuhôi deungon saboh kuniah. Nyang lé Ali watèe geudeungoe geuteupeue langsong, nyoe pasti Nabi hôi. Karena hana ureueng laén hôi lôn ngon nyan na. Peue geuhôi Nabi? Aba Turab. Eh, Aba Turab. Apa dia Nabi kok? Geuteupeue. Artinya, para sahabat sangat suka dengan kuniah yang diberikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, lagi mana? Nyan nyang boh nan Abu Bakar, nyang nan Abu Bakar nyan kan Rasulullah. Arti Bakr nyan gadih maknanya. Lawan jih Saiban. Makanya lam kitab tu na Saiban, na Bikrin dalam bab nikah. Nyoe Bajuri juzuk 2. I'anatut Talibin juzuk 3. Meurumpok kata-kata Bikrin Saiban, Bikrin Saiban. Arti Bikrin ureueng inong nyang mantong gadih. Lawan daripada Bikrin Saiban, arti Saiban janda. Nyang meunan. Arti janda nyoe hana lé gadih. Jeuet hana lé gadih keudroe geuh, jeuet kareuna ka lheueh tom na lakoe, jeuet kareuna hana lé gadih ka lheueh asèe. Kan macam ureueng hana lé gadih. Ya, macam. Ka lheueh geumeukawen tiga. Maté lakoe, janda. Nyang meunan. Hana geumeukawen meusigoe, tapi hana teuilèe gadih. Maka ikat dah. Iya kan? Saiban tiga keu. Ya. Nah, maka geukuniah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam karena dia geumeukawen ngon aneuk gobnyan, nan asli soe? Abdullah At-Tamami Al-Quraisy, nyan nan Abu Bakar asli. Tapi gobnyan hana ituri lé gob, sangkira tapeugah, geupeugah lé sahabat Nabi Abdullah At-Tamami Al-Quraisy, meuneuteupeue dan lé droe, meuneuturi dah. Tapi ban tapeugah, geupeugah lé Abu Bakar, hana teuingat lé keu Abu Bakar laén. Hana teuingat lé keu Abu Bakar nyang mantong drin, teuingat lé keu Abu Bakar sahabat Nabi. Nyang ban teukeunal Abu Bakar tersebut. Maka nyang boh nan nyan Abu Bakrin, yah si gadih masa geutanyoe, nyan adalah langsung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pakon? Karena peurumoh Nabi mandum di ateueh peundapat kuat 11 boh. Peurumoh Nabi sallallahu alaihi wasallam mandum di ateueh peundapat kuat 11 boh. Dua boh lamiet, dua boh lamiet, Malikul Yamin geukheun, lamiet sikureueng droe teuk merdeka. Dari sikureueng droe merdeka nyoe, nyang gadih sidroe sagai. Laén janda mandum. Nyang mana? Laén janda mandum. Nyang gadih sidroe sagai, angka aneuk ureueng agam jih bunoe, aneuk Abdullah. Nyang meunan, yaitu Aisyah. Karena neumeunikah bunoe ngon sidroe gadih nyan umu 6 thon. Umu 6 thon. Neumeunikah Nabi sallallahu alaihi wasallam ngon Aisyah nyan umu Aisyah 6 thon. Tapi 6 thon ureuëng Arab karab ubé-bé mayeuk bak-bak geutanyoe. Karena ureuëng Arab nyoe rayeuk-rayeuk ureuëng sehat-sehat, karena geupajoh eungkot sie ngon cuka gandom. Jadi reproduksi jih bagah. Makajih sampoe uroe nyoe dalam bab fikih Kitabul Haid, bab trok utoe. Peue geupeugah inan, 9 thon trok utoe. Karena geutinjau kepada adat ureuëng Arab. Karena ureuëng Arab nyan 9 thon ka trok utoe, reproduksi gobnyan. Karena haid adalah merupakan sesuatu darah damun takhruju min aqsar rahim dalam majri. Darah nyang teubiet dari ujong rahim ureuëng inong sebagai tanda ureuëng inong nyang sehat. Makajih na ayat lam Quran, "Yas'alunaka 'anil mahid." Itanyong bak gata teuntang kiban haid, ya Muhammad. Qul, katakan olehmu meunyoe nyan itanyong, "Huwa adza," nyan darah yaitu nyoe sehat. Makajih teupeungaruh. Ai bagah that trok utoe seublah sehat. Na nyang 15 thon hana trok-trok utoe lom. Hana sehat reproduksi. Karena bunoe neumeunikah 6 thon umu, berarti geubilang 6 thon bèk deungon gadih bayeue droeneuh. Nyang meunan, bak 6 thon. Bak balita, bayi di bawah 5 tahun. Ma leubeh 1 thon. 6 thon. Balita, bayi di bawah 5 tahun balita. Enggak, teupeugah 6 tinggai laju. 6 thon Aisyah nyan kalak ubé manumi geutanyoe jinoe. Sehingga baru neuéh ngon Nabi ketika berumur 9 tahun lebih. Sehingga nyoe terkadang diangkat menjadi satu tema untuk menjatuhkan Islam. Diangkat tema, kheun kafé, apa? Kheun kafé. Awak-awak kafé orientalis untuk ipeuragu ureuëng Islam keu Islam, diangkat tema teuntang nyoe. Peue nyang di Islam? Cit ka Nabi awak nyang mantong kiban boh ureuëng. Masa ngon Nabi 6 thon ngon maguen, umu 10 geuh. Yue bayang ju keupada aneuk miet geutanyoe 10 thon jinoe. Ha, peue buet ipeugah. Geutanyoe nyang hana sép ileumèe, seujarah hana muphom, ileumèe agama kan tinggai. Nyoe cit. Ha, jadi bak nyoe cit nyan jeuet masalah. Nah, maka bunoe geupeuniah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam akan Abu Turab, Abu Bakar, dan termasuk nyang geupeuniah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Hurairah. Hurairah nyan lafaz jamak daripada harrah. Hurratan nyan makna jih mi'oe. Hurairatan le mi'oe. Lafaz jamak. Abu Hurairah, bapak mi'oe, karena nyan geupeulihara mi'oe trok 1000 boh. Sampai trok bak tingkat watèe geujak u meuseujid, geuba aneuk mi'oe lam bajèe koko. Tiba-tiba dia bunyi, "Pat su aneuk mi'oe?" Itu. Coba aneuk mi'oe, kata Nabi. "Oh, pat su mi'oe?" "Nampak, ya Rasulullah." "Oh, biet-biet droen bapak si mi'oe," kata Nabi. Abu Hurairah. Abu Hurairah merupakan sahabat Nabi yang luar biasa. Hadis Nabi geriwayat, karena ureuëng deuk. Ureuëng fakir, sahabat Nabi na dua macam, kaya ngon gasien. Nyang paleng le adalah merupakan sahabat-sahabat nyang gasien. Abu Hurairah termasuk sahabat Nabi nyang gasien. Sangking gasien geuéh lam binéh Masjid Nabawi bernama Balai Rum. Di samping Masjid Nabawi geupeugah Balai Rum saboh. Inan peureuté ureuëng-ureuëng gasien mandum sahabat-sahabat. Beungoh kajak deungoe Nabi, watèe jak suboh ka trok. Jak seumayang jamaah saja Nabi, lheueh suboh beuet deungoe Nabi. Nyan hana keunong seurapan beungoh meusidroe. Nyaman, para-para sahabat. Tinggai bak saboh uroe, deuk that Abu Hurairah. Tinggai nyoe, bah kuat tanyong huköm bak Umar bin Khattab. Untuk barangkali akan geukheun meunoe hai, ka kali seurapan beungoh. Harapan lagèe nyan geutanyong. Meunyoe geutanyong kali gohlom geupeugah. Udah imun pak kupi-kupi geupeugah. Jadi jak, "Assalamualaikum, Umar bin Khattab." "Waalaikumsalam." Nyoe ulôn nak tanyong bacut. Di Umar bin Khattab hana peka perasaan. Ban tanyong masalah huköm, peugah ju huköm, dai beungoh lôn keunong bu deh. Peugah ju nyan, tamah gadoh deh. Enggak, deungoe, deungoe cit, tapi pruet gadoh. Jak bak laén lagèe nyan, bak dudoe ban trok tanyong bak, "Ya Rasulullah, na peue nak tanyong baroe?" Hai, pruet deuek kan. Jok bu lé. Teupeu lé Nabi. Cok saboh baskom, toples, nyang pat na kaméng tulông prah susu kaméng. Karena watèe nyan jép susu steril, hana prah-prah lom. Nah, hana iboh lam plôk, langsung prah bak sulbi kaméng. Maka jak yak prah siat susu nyan, peutamong lam meuseujid, trok keudeh tajeh biôk-biôk disapoe. Oh jeuet, ya Rasulullah. Tinggai geudawa lé rapat. Nabi memang geuteupeue lôn tu. Umar bin Khattab na peue teumanyong nyan jak peugah. Ka geutanyong ka dikeue tu. Tenang dah. Pasoe saboh plôk peunoh. Ban trok lam meuseujid, rupanya na laén ureueng meusikureueng blah roh teuk teungoh preh-preh susu nyan sidroe. Ban trok tamong keudeh, geuduek paih blah wie Nabi. Geuduek paih blah wie Nabi. Ban geuduek karena salah saboh sunnah Nabi tayamunan, artinya peuuneun barangkapeue. Sunnah jih uneun, kecuali teubiet meuseujid baru blah wie. Engka, kecuali tamong WC blah wie. Teubiet meuseujid. Teubiet meuseujid sunat ngon gaki blah wie, "Inna nas'aluka min fadlika." Ngon gaki wie. Tamong lam WC, "A'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith." Seulaén nyan sunat tayamun, sunat ngon uneun dulu. Ka kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam nyoe geukheun, "Meuuneun yue, meuuneun yue," kheun, "yue jieb." Lam até Abu Hurairah ka paloe, peue peuduek blah wie. Dari bunoe ka deuk, jadi ka kheun na ureueng 20 droe ka preh. Ingat geuh, nyoe ka teumé beh i. Geucok lé Nabi, nyoe jieb ju mulai uneun bacut-bacut sapo, saboh plôk ramé-ramé. Jieb beutroe-troe, wahai Nabi. Yue jieb beutroe-troe. Rupa jih na ureueng laén teungoh deuk meuikureueng dah roh teuk. Abu Hurairah geuduek lé meunaleuek. Ingat ikée sendiri kau. Ingat. Keupeue kuat duek blah wie. Ternyata itu salah saboh mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi barakah sesuatu yang sedikit. Nyang mukjizat Nabi. Sehingga para sahabat geuteumé kalon ngon mata, bu padub boh, pajoh ramé-ramé habéh beh. Nyang meunan mukjizat Nabi. Aku jieb di blah uneun, watée keuneuk peuduek pluek, bèk lé peuduek nyoe gohlom droe keu Nabi. Jieb lom. Jieb Abu Hurairah peureulée lé beh puan. Hai taduek teuneulheueh engkau na? Jak, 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 watée dudoe troe bak Abu Hurairah. Nyoe droeneuh jieb beutroe. Bèk yo ni geubeh, jieb beutroe. Geujieb, jieb na habéh, habéh tan. Nyan Abu Hurairah. Nyang meunan, maka na saboh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Jadi dalam syarah hadis lagée nyan. Dalam syarah hadis lagée nyan. Meunyoe geutanyoe saboh hadis geupeugah, tho ilée, tho gobnyan, bak geutanyoe Islam, thon padum, iban sedikit manakib sejarah kehidupan gobnyan, baru geutanyoe hadis nyang geukheun syarah hadis. Kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, "As-siyamu junnatun." Puasa nyan itu lagée junnat. Jadi junnatun nyoe, jadi bèk jannatun. Bèk jinnatun. Nyang meunan. Jadi meunyoe hana baréh, junnatun baca. Bèk jannatun. Jannatun makna lughat bustan, makna jih taman. Nyoe junnatun makna jih sitrun wal wiqayatun. Pembatas, penghalang atau penjaga. Nyang lagée meunan. As-siyamu junnatun. Dalam ileumé peulengkap peunafsiran. Jadi karena Quran, Nabi sallallahu alaihi wasallam geupeugah bak bahasa Arab, Quran geupeugah bahasa Arab. Kiban kheun Allah lam Al-Quran, "Inna anzalna Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun." Kamoe treun Quran ngon bahasa Arab, la'allakum ta'qilun. Mudah-mudahan kamoe faham. Geutanyoe ureueng Aceh, Quran bahasa Arab, Nabi geunutôh bahasa Arab, imam pun ureueng Arab, kitab tuléh bahasa Arab, maka disyaratkan untuk paham bahasa Arab, ileumé-ileumé peulengkap bahasa Arab, maka na nahu, na saraf, na bayan, na badi', nyang meunan. Nyan ileumé-ileumé peulengkap bahasa Arab. Maka watée geukheun meunoe as-siyamu junnatun, nyoe geupeunama deungon tasybih baligh dalam ileumé badi', dalam ileumé bayan, tasybih baligh. Artinya geupeuserupa sesuatu ngon sesuatu, tapi huruf yang bermakna seperti geuboh. Nyang meunan, geupeuserupa sesuatu ngon sesuatu, huruf yang bermakna seperti geuboh. Nyang sering neuteumé, neubaca uroe-uroe. Ha? Iban kheun? Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nur. Anta, damir. Wa hum, yauma huna, anta droeneuh, sidroe ureueng agam nyang dekat. Anta droeneuh ya Muhammad, syamsun, droeneuh mata uroe. Nyoe teuboh makna nahu, bermula engkau itu matahari. Mana mungkin Nabi Muhammad mata uroe? Mata uroe pai lagée. Nyang kiban makna anta ka syamsin, keuh nyang bermakna seperti ka geuboh. Anta ka syamsin. Bermula engkau ya Muhammad, itu lagée mata uroe, kon droeneuh mata uroe. Geucok huruf lagée hana lé geukheun. Hana geukheun lé anta ka Syamsun. Geucok keue geuboh, langsung Syamsun meukhaba. Anta Syamsun. Droeneuh nyang keudroe mata uroe. Keu lé droeneuh lagèe mata uroe. Keupeue? Lil baligh. Supaya iteubiet makna hi that. Hi that nyang geukheun tasybih baligh. As-siyamu junnatun. Padahai asal mula kalimat as-siyamu ka junnatin. Puasa nyan lagèe sikrek benteng nyang tapeuduek bak dada watèe itak lé musoh han keunong. Maka puasa nyang tapeulaku lé geutanyoe persis saboh beusoe nyang tapakèk watèe itak-tak teuh lé syaitan han keunong. Nyang meunan maksud. Jadi supaya di Nabi sallallahu alaihi wasallam mengungkapkan hadis nyoe dengan bahasa misal. Ya, meunan. As-siyamu junnatun. Puasa itu lagèe saboh junnah. Di junnah nyoe bermakna al-wiqayatu was-sitr. Jadi dengan puasa nyoe beujeuet keu junnah weh. Bui ék ipelihara lé puasa nyang tanyoe lakukan. Yang pertama dari sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam bab nikah, geuhôi aneuk muda. Ya syabab, man istata'a minkum al-ba'a falyankih. Wahai aneuk muda, barang siapa yang mampu dari kalian akan belanja, untuk nyang kana péng, rindu kepada syahwat, falyankih, hendaklah menikah. Barang siapa yang tak mampu dari kalian, soe nyang keu ureueng inong ka galak, péng ka. Ureueng inong lagèe beureuséh keuneuk iwek krim. Syahwat na, tapi péng ka. Péng hana. Peue kheun Nabi? Falyasum, hendaklah ia berpuasa. Keupeue harôh puasa? Sesungguhnya puasa nyoe mampu menundukkan syahwat. Ya, mana? Jadi, geutanyoe bèk sampai puasa na, tapi hai bentengi geutanyoe dari keburukan akhlak. Puasa, puasa, peugah agak lagèe biasa geutanyoe. Hana peungaroh pih, hana meumeri pih. Ya, mana? Meunyoe barokon na tapeugah keu gob sidroe seumalam 2 jeuem, puasa na 4 jeuem, na tamah lom 2 jeuem tu. Jadi, ka keuh puasa geutanyoe hana jeuet keu junnatun, hana jeuet keu perisai, hana jeuet keu penghalang, hana jeuet tukang padok tanyoe dari bermaksiat kepada Allah. Meunyoe barokon watèe taeu lawan jeunèh, tableue. Trok keu taeu, balek likot, likot taeu. Hana puasa, ya. Puasa lagèe biasa, sih. Taduek di kupi keudroe tu, di lewat ureueng, yub ateueh, balek keu, balek likot, punggong. Ha, teuka trok watèe tu, di abang-bang keudroe tu meuseujid. Uroe-uroe, ureueng inong keudroe. Nyang meunan. Jadi, ka keuh hana mampu ibendung lé puasa nyoe akal geutanyoe. Jika puasa hai ibendung geutanyoe daripada hal-hal nyang geutam lé Allah Taala, pane mungken puasa nyoe mampu jaga geutanyoe daripada nuraka. Jadi, makna junnah nyoe pemelihara, penjaga. Keusa puasa beu jaga tanyoe dari maksiat, jika ngon karena puasa nyoe jaga tanyoe daripada maksiat, maka berarti nyan jaga tanyoe daripada api neraka. Maka puasa neupeugah lé Imam Ghazali lam Ihya Ulumuddin lhèe boh tingkatan. Puasa nyoe lhèe boh tingkatan dalam Ihya Ulumuddin juz 1. Lis-shaim salasu maratib. Untuk puasa itu ada tiga derajat atau martabat ataupun tingkatan. Yang pertama, shaumul umum, puasa ureueng ramè. Watèe kapan-kapan meurumpok hadis, "Kam min shaimin laisa lahu min shiyamihi illal ju' wal 'atash." Cukôp le ureueng puasa tapi hana teumé sapeue dari puasa melainkan leuek dan grah, nyang dimaksud deungon hadis nyan nyang keuh puasa leumbôi sab. Kafful jawarih minal it'am wasyarab wal jima'. Menahan diri daripada tak makan, tak minum, tak bersetubuh bak surat ureueng lakoe binoe. Hanya itu saja. Tetapi la yakufful jawarih anil atham, tidak memelihara anggota tubuh daripada desya. Tunduk, tunduk cit. Tidak makan minum lagèe biasa. Tapi mata tetap memandang kepada lawan jenis. Babah mupat, sumpah palsu, seumulet, teumeunak, meupaké, meudawa. Lagèe biasa. Hana peungaroh sapeue. Nyang meunan. Punyueng deungoe. Ka hana taupat lé tanyoe, beudôh, beudôh tanyoe deungoe. Ureueng peugah ngon ureueng deungoe sama. Kheun Allah lam Al-Quran kiban, "Samma'una lil kadzib." Mereka mendengar sesuatu yang dusta. "Wa akalu suhti," kheun Allah dalam surah 5, surah Al-Maidah, dan mereka memakan yang haram. Suhti. Dalam tafsir Sawi judul sa, geutafsir as-suhti syai'un halala zatuhu, nyang geukheun suhti saboh barang nyang haleue zat jih, cara mita jih haleue. Zat haleue. Ruti dari tepung, paling hareuem. Haleue, haleue zat. Tapi ata gob tacu, tapajoh. Nyang mana? Sesuatu yang haleue zat jih, cara mita jih hana beutôi. Nyoe geumeu'ah nan suhti. Punyueng deungoe. Kiban tugaih geutanyoe. Nyoe sering terjadi dalam kehidupan. Jadi termasuk di antaranya yaitu berupa haba ureueng fasek. "Idza jaa fasiqun binaba'in fatabayyan." Jadi dia kan sering ureueng nyang adu domba, ureueng nyang galak peupake tanyoe. Ya, meunan. Jadi dalam agama neupeugah dalam syarah Jauharah Tauhid, meunyoe trok ureueng jak peugah info bak geutanyoe teuntang ureueng laén. Ya, meunan. Peugah hai, Teungku Polan sang bak hi peugah keudroe. Ya, meunan. Tugaih geutanyoe watèe trok lagèe hal lagèe nyan, peue geuyue lam agama 10 boh keuwajéban. Tanyoe nyang meuhadapi ureueng nyang jak peugah lé ureueng hai, si Polan jipeugah keudroe, lôn piôh idéh na lôn deungoe meunoe-meunoe jipeugah. Tugaih geutanyoe ureueng bak ureueng nyang ijak lé ureueng nyan, tugaih geutanyoe 10 boh. 10 keuwajéban geutanyoe. Nyang ban lam Jauharah tu. Nyang peurtama tugaih geutanyoe peue? Bèk deungoe ata jipeugah. Dua, bèk patéh. Tugaih geutanyoe. Geutanyoe kon. Peunoh woe inong, hai. Inan na lôn piôh bak ureueng ramé nyoe. Jipeugah keudroe. Nyan geutanyoe hana lé cerita, kamoe tasoe tu. Meunyoe bunoe teungoh takeureuja, teungoh tamunyi, peuduek nyan-nyan lé. Peue peugah? Peugah babi. Tadeungoe. Taseudiakan punyueng untuk tadeungoe saboh beurita adu domba. Peurintah agama han pih deungoe. Jipeugah babi, keubai peugah. Baru nyang soe-soe peugah keu lôn. Tanyong lé. Ha, tanyong, teukabi peugah. Tadeungoe. Nyang peurtama hareuem, desya punyueng tu karena tadeungoe. Nyang keudua tapatéh. Nyang keulhèe, ban tateupeue meunan peugah, ka tateupeue soe peugah, membangkitkan geutanyoe untuk tajasus, meumata-matai, bah kucia buktikan nyoe lagèe peugah bukon. Mudah deungoe, peudeungoe-peudeungoe, ya eu ureueng nyang peugah nyan. Nyoe jih tukang peugah keu lôn, kiban jih, nyoe ka salah. Keumudian tanyoe biasa meunyoe na ureueng jak peugah meunan bak geutanyoe, tanggap ngon. Teuh sigohlom deungoe, cok péng-péng 20 ribèe keu tukang jak peugah. Dijok péng-péng 20 ribèe. Padahai nyoe ureueng ba beurita nyoe maksiet. Namam. Namam nyoe ureueng adu domba. Bunoe sigohlom tameurumpok ngon jih, taseumayang kucung. Hana teuingat teusapeue, hana beungèh teuh keu gob, hana teuingat teuh keu gob. Lheueh jiwoe jih jak bak geutanyoe, teuseumayang hana khusyuk lé, pakon teuingat teuh. Teuingat teuh keu ureueng jih, keu haba jih peugah. Ngon keu ureueng jih teuingat teuh keu muka ureueng jih tukang. Tu até peugah keu lôn lagèe nyan, macam seumayang. Ka gadôh khusyuk teuh. Pakon khusyuk tanyoe gadôh? Gara-gara trok jih. Meunan trok tugaih tanyoe peue, meunan trok jih bai peugah, "Hok, hok, hok, bai peugah lé." Nyoe bi na ipeugah deungon droe nyoe. Nyoe bi na ipeugah deungon droe nyoe. Na droe Allah Taala. Bèk neupeukuto punyueng lôn, hai kudeungoe lôn. Ya, geutanyoe hana tanggap ngon bi péng-péng lom, bi kupi-kupi. Oh, deuh, poi im lam glah deuh. Keu ngon tapike tukang, geutanyoe sahabat gèt that ngon tapike. Itulông lôn item jak peugah. Nyang keu jih tukang peukuto até geutanyoe. Padahai tukang hai bèk, bèk, bèk peugah ni. Bah nai, na droe Allah Taala. Nyan tugaih geutanyoe. Ka keuh dia taseumayang mantong aman, até mantong khusyuk. Nyoe dalam Ramadan. Di luwa Ramadan hanjeuet cit. Tapi meunyoe lam Ramadan, konsekuensi syariat jih ada pada. Nyang mana? Jadi di samping tajaga, ha, nyoe mata bèk takalon lawan jeunèh. Bèk takalon lawan jeunèh. Hai, hai, tak tangieng kiban bèk ta-eu, nyoe hana ka mupok ada tajak. Nyang bèk nadhar. Arti nadhar nyoe eu trép-trép. Maka lam Bajuri juzuk 2 bab nikah dan kalon na pasal khusus. Pasal khusus yang menjelaskan masalah yahrumu nadharur rajul ilal mar'ah. Geupeuhareuem tilék ureueng agam keu ureueng inong, tilék ureueng inong keu ureueng agam. Ya. Ya, beuna, ya. Maka jih di dalam bab nikah, Bajuri juzuk 2, na bab khitbah. Ada lam I'anatut Thalibin juzuk 3. Ya, beuna. Bab khitbah. Arti khitbah, meulamar. Meulamar. Jadi, watèe bab lamar, ureueng inong tu kan dibolehkan. Ha? Yajuzu, boleh keu ureueng agam, watèe geukeumeung meunikah. Ha? Dibolehkan untuk geukalon ureueng inong. Geukalon. Kon geutilek, geukalon. Ha, meunan. Geukalon keudroe lé ureueng agam, watèe ka até ka mantap, ka mantap nyoe keu meunikah lagi. Enteuk geubolehkan lam syariat untuk geujak kalon lé ureueng agam nyan ureueng inong dua boh jeuet kalon. Keu kalon wajah, yang keudua kalon tapak jaroe balek keu ngon likot. Wajah kalon, berarti bi faedah ureueng inong nyoe seulama nyoe geutôp droe. Geutôp, jami'u badaniha, karena aurat ureueng inong i luwa seumayang na padum boh peundapat. Kadang jubak peundapat paling kuat, auratul mar'ati kharija shalah, aurat ureueng inong i luwa seumayang lam I'anah juzuk 1, jami'u badaniha. Maka boh tuboh. Jadi, meunyoe ka masa boh tuboh geutôp droe ureueng inong, nyan hana teupeungieng lé dia. Bit tangieng tagli memang kurang ajar. Hai nyoe hana meuteupeu piléh macam tu sih. Nyang penting memang brat tu. Kan? Maka jih jami'u badaniha. Nah, watèe ka trok bab-bab nikah khitbah, ka geulakèe, geulamar lé ureueng agam maka ureueng inong. Karena hana geuturi kadang hana boh idong. Kadang sineuk ureueng boh idong, kadang mah julingan keumatéan, kan na saja. Maka bak watèe trok bab khitbah dibolehkan bagi ureueng agam buka. Nyang beuna. Buka ureueng inong wajah. Oh, nyang beuna. Kemudian kalon, jadi kalon wajah nyoe meunyoe rupa cantik kok na. Kemudian ka lakèe kalon tapak jaroe, hanjeuet mamat. Bèk peugah kalon, neumat tu. Ada kon lagèe tapeugah tu. Jeuet kalon tapak jaroe, cit kalon. Keupeue kalon tapak jaroe? Peue leumbut peue hana. Balek likot, peue itam peue putéh. Kaweuek uroe nyoe na mustika ratu. Muka putéh, itam takue. Iya kan? Hai, ibu budak, ibu budak enggak teubai. Enggak teubai, ibu. Hai, jih budak keunan dua macam, ureueng inong dua macam. Alas budak siang tu, alas budak malam tu. Nyoe ureueng inong nyang geujampu siang malam dua macam. Meunyoe di bak muka geupeureuté kan, lagèe taloe keuieng pèng, keunan keucuali. Keucuali lam ié keunan. Mamak-mamak meunan kan. Ya, lagèe meunan, taeu, pang agak dah, muka putéh. Nah, taeu pula jaroe ka itam. Nyoe keuh nyoe masalah bunoe. Maka jih geuyue inoe. Inoe hana peue taboh teupông hai putéh. Maka jih inoe yue. Balek bang lembu ni, hana gata jaroe. Karena biasa meunyoe jameun, gata jaroe lamiet biasa. Karena hek keurija bak sae. Uma meugeutut-geutut jaroe go. Tanyoe lamiet jeuet tanyoe lamiet ya. Karena meunyoe lamiet jeuet peutrön hareuga jeulamèe, itu amanah. Lagèe nyan kan? Jadi nyang keu lagèe nyan, jadi bèk na bah. Jadi hanjeuet na dah. Jadi ka keuh di kamoe agam nyoe watèe ureueng inong, kon sengaja bang u, ka piah kundok ju. Kheun Imam Malik, "Nazrul ula ilaika wa nazrul sani alaika." Tiga neu aneuk sengaja, nyan hadiah Tuhan keudroe. Bah taeu plak umah lagak that. Nyang ka hanjeuet paléng lé goe keudua. Jadi bèk sampai meunoe, eu phôn, eu phôn hadiah Tuhan keudroe. Neu keudua ka kira desya, kon meunan. Nyoe sang kira aku balek tu ka kira dua, kon meunan, bèk kubalek-balek, kira tiga, bèk meunan. Mantap eu tiga umah lagak that. Nyoe sang kira aku puta sigoe tu, kubalek lom ka kira dua, kon meunan. Bèk kubalek-balek, ku kira tiga, nyang ka lagèe nyan. Maka seyogianya bagi geutanyoe ureueng inong, terlebih-lebih lam buleuen puasa kan, jaga pelihara. Ya, beututôp. Kemudian bèk meunari. Makanya ureueng inong pakaian makin raya makin göt. Raya. Pakaian ureueng inong makin raya makin göt. Karena ureueng inong harôh geutôp lhèe boh aurat. Droe aurat, warna aurat, bentuk. Jadi bentuk aurat nyoe payah geutôp raya-raya. Hana taturi pih, hana tateu'oh di na bentuk tuboh. Nyoe óh lheueh teumbon, geusok bajèe keutan lom. Dipadat, diarat, dipéh lom. Geujak bak jalan brok, geuék Honda Vario. Jilbab paneuk, ureueng teumbon. Wah, wah, meusinyok-sinyok. Di kamoe di ureueng agam duek bak keudè, ha. Puasa, puasa mata. Ulian. Untuk tu hotel, mungkin abang-abang kalau duduk sini. Uroe peusaleh-saleh droe tanyoe, kan bèk meunan. Ban taeu memang nyoe meunan tak peudeh. Putra kandung. Ya meunan. Lewat dia latih, ya Allah, beubagah, lewat beubagah. Ya meunan, di tanyoe hana. Makin trép lewat, makin seunang tu. Nyoe di tanyoe berarti kureueng pahala puasa karena hana menundukkan pandangan mata. Ya lagèe nyan, di teutap kundok ulèe. Teumasuk ma apa? Hai kamoe ureueng agam na ma aneuk miet. Teumasuk han jeuet taeu trép-trép buleuen puasa ma aneuk miet droe. Man ma aneuk miet geutanyoe lam rumoh geutanyoe. Bubena na mungken jak sôk cada. Keu lagèe biasa i rumoh uroe-uroe laén. Dikeunong bajèe singlét, ka? Dileue puntông i rumoh. Memang lagèe nyan adab etika ureueng inong lam rumoh. Adab etika ureueng inong lam rumoh ngon lakoe watèe hana ureueng harus beutransparan. Memang sunat huköm nyan. Memang lagèe nyan jih. Bèk lam rumoh sôk cada, di luwa rumoh sôk sempak, kata nyoe. Engkau balik bajèe, maka jih lôn habéh. Jadi terkadang beungèh lôn, beungèh. Dari tujuan lôn peugah geuh, contoh. Ureueng meukat luweue lajing. Luweue lajing bajèe oblong paneuk. Ibeudôh lé ma aneuk miet lôn, isôk luweue lajing ngon bajèe oblong, ijak-jak bak jalan. Ka beungèh ilôn keu ureueng meukat luweue lajing, "Hai, bang, bèk keunoe na meukat luweue lajing, neueu ma aneuk miet lôn gara-gara droeneuh." Isôk luweue lajing neujak luwa bak jalan. Keupeue keu gobnyan beungèh, ka keu ma aneuk miet, hai, ikah ka keupeue ka sôk luweue lajing, ka jak luwa rumoh. Di ureueng meukat nyan meukat luweue lajing supaya sôk lam rumoh. Nyang salah ka ureueng meukat luweue lajing. Meunyoe hana ka diapoh ureueng tu. Keunoe na meukat BH. BH. Nyang salah ureueng sôk ata nyan geujok geujak u luwa. Nyang meunan ka teuhah wifi. Aneuk dia nyang meu'en chip ngon wifi. Ka tajak baru meukat bak keudè, ha? Tôp keudè. Gara-gara keudè droe aneuk lôn meu'en chip. Beungèh baru meukat ilèe. Nyang geutanyoe berarti kegagalan tanyoe dalam mendidik aneuk. Cok aneuk ma bak punyueng buet rumoh. Keunoe ka meu'en judi takeu. Bèk tiap protes keudè gob tanyoe. Abak keudè nyan isediakan untuk awak meu'en nyan. Dum soe jih inan. Beudôh teuh teungku jak jibi keunan ibi. Oi teungku, sabe-sabe teungku ka mita bahan ceuramah geubuka internet, biar online ibi. Keubeutulan awak meu'en judi ibi jih. Kecuali khusus disediakan fasilitas, itu deh, hanya menyediakan fasilitas main chip. Nyan baru masalah. Makanya dia bèk beungèh geuh lé barang apa. Maka pelihara lé geutanyoe mati-mati. Maka jih lé Allah lé geukheun, "Qu anfusakum wa ahlikum." Selamatkan dirimu dan keluargamu dari api neraka. Maka puasa harus jeuet keu junub. Jadi jaga pandangan mata. Kemudian jaga pula pendengaran. Kemudian jaga lisan. Lisan babah. Jadi bèk ribah. Bèk mupat. Bèk mupat. Jadi Abu Lais As-Samarqand menjelaskan yang bahwa upat nyoe peuet boh huköm. Keusah hareuem, yang kedua, yaitu berupa mubah mupat. Nyang keulhèe na trok bak tingkat wajéb mupat. Nyang keupeuet berupa mupat hareuem dan murtad. Na ureueng nyang murtad gara-gara mupat. Geutuléh dalam Aqidatun Najin karangan Syekh Zainuddin Al-Fatani dan kitab-kitab Arab lain. Contoh, beudôh tanyoe peugah keu gob. Jadi makna upat, Imam Fakhruddin Ar-Razi menjelaskan makna upat dalam tafsir Mafatihul Ghaib. "Al-ghibatu dzikruka akhaka ma a'anahu fi, fa in lam yakun fi fa mutah." Nyang geukheun mupat tapeugah lé gata keu ureueng laén, nyang watèe deungoe keudroe. Dan memang nyang tapeugah lé gata beutôi-beutôi nyoe lagèe nyan. Fa illa, meunyoe nyang tapeugah meunoe nyang peubuet kon lagèe nyan, seubaliknya, fa buhtan, nyang geukheun buhtan dusta, leubeh raya lom desya dari upat. Atra hana ipeugah, tapeugah hana, nyan raya lom. Atra na, tapi meunyoe teugeudi, ideungoe keudroe beungèh, nyan upat. Nah, dalam bideueng mupat nyoe, na ureueng watèe mupat teuh murtad. Contoh, beudôh tanyoe peugah keu gob. Ikheun lé ureueng nyan. Bèk mupat desya. Beungèh, meukeujih tapeugah ka desya. Ha, ikheun dia. Bantah huköm dia. Bèk peugah-peugah gob desya teuh, mupat ni peugah-peugah gob. Itu pun kurang beungèh. Desya teuh. Kheun dia. Meukeujih tapeugah pane desya. Ka tapeugah di mana desya? Lé Allah demi geutam dia mupat geupeutrang ayat. Berarti dia ingkar ayat Allah Taala. Kiban kheun? "Wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh." Bèklah sebagian gata yupat sebagian laén. Nyan ayat dan taupat beudôh tu. Maka jih tapeugah pun na. Peugah nyoe hana peue-peue. Hana peue-peue meunyoe keu jih. Nyoe keu jih hana peue-peue dia. Desya tu. Nyang mana? Nyang ka murtad gara-gara mupak nyoe. Ka tabalek huköm, huköm hareuem mupak tapeugah hana peue-peue. Nyang mana? Jadi daripada tapeugah hana peue-peue, göt tapeugah emang nyang teungoh mupak. Lain masalah. Jadi desya apa dengan desya mupak? Hana tapi desya murtad. Nyoe nyang meunyoe ghibah mupak nyoe memang ka jeuet keu saboh keubiasaan ureueng-ureueng, peue ureueng agam, peue ureueng inong. Biasa ureueng inong babah beuet mupak. Kon na teungku gohlom trok ka meurumpok sabe-sabe, maséng-maséng idéh duek nam limong droe, inoe nam enam droe, duek maséng-maséng. Tema mulai peugah gak. Alah pih hana ikheun meunoe. Dan trok gurèe mari sama-sama tapeugah gak. Hana kheun meunan, tangga sebut aja lagi. Duek ju peugah pun. Sampai trok bak tingkat mupak keu ureueng maté. Hana nyang inoe. Inoe hana lé. Alhamdulillah, meunyoe inoe memang lôn debu je hana. Ya beuna, hanya ureueng beuet-beuet sabe kan. Mana mungkin tak peugah gak. Jadi biasa duek lé pon. Ka mulai peugah, pon peugah. Bak tanyoe sistem geutanyoe, toh nyang lewat tapeugah. Tu hana, itu nyang lewat. Nyan toh. Nyan kon lakoe si pulan, lakoe nyan toh. Nyan lakoe si pulan. Aneuk nyan turi, wi. Oh, saudara tu. Aneh, 15 tahun aja. 15 tahun tu. Nyang kawin lagi kena tu. Kembon. Saudara tu, ada arwah sendiri pih hana tam deudeuh keunoe. Ya ke? Ai, jih kon nyoe awak keluarga nyan hai dam ke, kheun saudara tu. Nek lagi ya. Nek, kheun. Nek, ka maté. Ya, meunan, peugah keu ureueng maté nyoe. Meunyoe tapeugah keu jih uroe raya, meunyoe tapeugah keu jih uroe raya kadang meurumpok. Ya, meunan, meunyoe tapeugah keu jih kana meunyoe na desya manusia, manusia lima macam. Ya. Desya secara garis besar nyoe lhèe macam. Keusa keubah peurintah Allah, dua peubuet ata geutham, nyang keulhèe desya sabe-sabe manusia. Desya sabe-sabe manusia, salah saboh dari lima macam. Satu, harta manusia, nyawa manusia, kehormatan manusia, agama manusia. Agama gob dah rusak. Sesat si pulan. Iya, nyan dah rusak agama gob. Bid'ah si pulan. Murtad si pulan. Kafé si pulan. Sesat si pulan. Pajan beutôi dia sesat tu. No. Itu nyoe, ha, terkadang terlalu lancang lisan. Terhadap desya-desya ngon sabe-sabe manusia, geusyarat lé Allah Taala. Baru lakèe meu'ah. Termasuk ghibah, peugah keu gob. Uroe raya ata lakèe meu'ah desya, nyoe meu'ah desya lôn lahé batén. Nyan hana itamong desya mupak. Nyang mana? Terhadap desya mupat, payah peugah bak jih, lôn na lôn pat droe, nyoe lakèe meu'ah. Jika disyarat harus putra peugah, putra neupeugah, beusyarat. Ikheun nyoe lôn lakèe meu'ah bak droe na lôn pat droe, ikheun meunoe, putra neupat. Neupeugah ilèe. Enteuk kudeungoe ilèe jika memang jeuet keu meu'ah, bak meu'ah, meunyoe hana jeuet keu meu'ah, hana. Isyarat. Isyarat peugah putra teupeugah. Nyoe kupeurunoe cara bak droe. Kupeurunoe cara bak droe kiban cara. Uroe raya hana jak. Uroe raya ureueng deungoe paih ulèe. Ha? Pulang baleuh woe deungoe khutubah, baleuh klik, ya? Baleuh mo. Ha, meunan. Cukup sensitif beungoh uroe raya. Cukup sensitif beungoh uroe raya. Biok mata weueh ka klik. Beungoh uroe raya. Barokan tayue klik hana ié mata. Iya kan? Ya, meunan. Nyoe ureueng meu'en judi, nyoe ureueng galak meu'en judi jameun, jameun ureueng bloe buntut, mak geumeuninggai hana. Mak geumeuninggai geumita leumboi, gak buka buku buntut, joyo-goyo na buku. Orang meninggal, padum leumboi, gak mita deungon gak bloe leumboi. Mak geumeuninggai, ya eu pun leumboi. Ka geuklik, ya ureueng jameun. Nyoe jinoe hana lé nyang ngon chip meu'en. Na kakek dua, kan? Nah, maka na sebagian manusia meunoe meughibah. Cara jih meunoe. Oh, bak ka trok beungoh uroe raya, tanyoe gak paih pikiran, gobnyan deungon apa? Ah, nyoe lakèe meu'ah bak droe desya. Termasuk dosa-dosa ghibah, meunyoe jeuet neupeumeu'ah. Na lôn pat droe. Kok jai lôn pat kan? Jai that-that. Nyang paih meunyoe jeuet, bèk neusyarat beu lôn peugah peue-peue. Karena meunyoe lôn peugah peue-peue lôn pat keudroe neuh, namanya lôn ureueng silap. Oma meunyoe lôn peugah tan meutamah brat beungèh neuh. Jeuet keu kuto uroe raya. Geukheun, alah bèk neupeugah lé, mandum peumeu'ah. Iya, geukheun sikrek. Nyan leupie até ka man kèe. Ka lhèe glah keu sidroe ureueng teuh. Nyan ho nyang neujak lagèe ateueh nan neueu kan? Ateueh nan neueu nan naroh neupat gob neujak. Assalamualaikum. Nyan dah peumaah dah cara. Cara letak lagèe tanyoe kupeurunoe. Ilôn trok bak tingkat kupat keudroe keu peurumoh, tang kupeugah keu aneuk, tang kupeugah. Kok jak, kok brat kupeugah, memang beutôi-beutôi karena Allah. Memang silap aku. Memang ka salah. Pun payah kupeugah, mah kupeugah keudroe ni. Nyang paih bèk isyarat lé meunan. Kuto uroe raya, takot droeneuh pih meutamah beungèh, hana mangat uroe raya lé. Nyoe jeuet kugadè bak droe, seulama babah ku nyoe jeuet kugadè bak droe. Neupeumaah lôn, bèk masalah di akhirat. Alah hai kak, pun na ingat nyan lom mandum ku maah. Nyang lé sidroe, nyang dicatat nyoe jeuet sidroe. Abang ni biasa tapeugah pun, toh nyang na. Ya kan? Ya, memang beutôi, memang lagèe nyan nyoe. Nyang kupeurunoe cara. Uroe raya neujak, nyoe uroe laén bèk that negara. Padahai gobnyan paih deungon lakèe ulèe. Tanyoe trok, ha? Trok tanyoe nyoe lakèe meu'ah na kupat droe. Geutanyoe nyang putra neupeugah keu lôn. Gobnyan deungon karu ngon aneuk miet meunoe, gob beungèh juga. Dak tanyoe nyai tanyoe. Nyan geupeumaah. Makanya tanyoe harus talum-lum momen-momen lagak. Ya, lagèe meunan. Peugah, jaga lisan daripada mengumpat. Sumpah palsu. Sumpah palsu. Halaf itu. Sumpah palsu. Dia cukup galak biasa. Imam Syafi'i rahimahullah taala, umu gobnyan meuninggai 53 thôn. Dalam sebuah riwayat, hana tam geumeusumpah simudé kecuali sigoe. Na tam geukheun wallahi demi Allah sigoe sagai. Deungoe siuroe 16 goe. Ya kan? Ateueh nan ka hai patéh tapeugah ka, demi Allah lôn bi. Biôh-biôh, trok bak tingkat atra hana tapeugah meungai patéh kheun demi Allah lé. Ha, maka Allah Taala geucela. Meunyoe meurumpok eunteuk singoh lam ayat nyang baca, "Wala tuti' kulla halafin mahin." Bèklah gata jeuet keu ureueng nyang, janganlah engkau ikuti orang yang suka-suka bersumpah lagi hina, nyang mana ayat ureueng meusumpah-sumpah palsu tadi. Nyang lagèe meunan. Adapun meusumpah, nyang meusumpah nyan li taukid, meusumpah beutôi-beutôi, mangat yakin peue nyang tanyoe peugah. Nyan huköm sumpah mubah. Teungoh-teungoh peugah haba nyoe tan bak hai patéh. Nyoe hana geukheun demi Allah hai patéh. Takheun deuh, wallahi demi Allah. Hana, hana, hana peugah. Memang beutôi-beutôi nyang tapeugah nyan nyoe. Nyan huköm sumpah mubah. Eunteuk terkadang meunyoe nyang tameusumpah nyoe ituntut, ilakèe meusumpah. Seperti ba tanyoe bak pengadilan, yue meusumpah. Nyang meunan. Atau yue meusumpah tanyoe lé sa'i. Arti sa'i, sidroe ureueng nyang geukirém lé raja, lé peumimpin untuk jak cok jakeuet. Baik, lé geutanyoe, kok jai tanoh dah nyoe ka trok jakeuet. Ikheun, lôn yue jak lé peumimpin, yue jak lé raja, yue jak lé geuchik. Gak yue cok jakeuet bak droeneuh, kareuna geupeugah droeneuh ka trok jakeuet. Tameudawa dia, "Oma hana trok jakeuet lé lôn, hana trok lôn kali nyoe meucah seumayang." Padahai trok. Jadi, eunteuk sunat meusumpah. Jika memang beutôi droeneuh ureueng nyoe geusangka lé ureueng nyoe droeneuh ka trok. Jika memang beutôi droeneuh hana trok, lôn sumpah sigoe deungon nama Allah. Beudôh nyoe takheun, "Demi Allah, hana trok lôn." Nyang sunat. Ateueh nan ka han geutem, han geutem lôn nampak, berarti trok hana keunan bayeue. Ya, ya, ka sulit. Ya, meunan. Maka yang terakhir ingin saya sampaikan, apa yang nak mohon tanya jawab. As-siyamu junnatun. Puasa nyoe adalah merupakan junnah, lagèe perisai. Maka jadikanlah puasa beujeuet keu penghalang dari dosa-dosa. Karena puasa nyang gèt di hadapan Allah adalah merupakan puasa tingkatan lumbôi dua, kon puasa tingkatan lumbôi pertama, bunoe puasa-puasa, hana makan minum dan macam sebagainya, tapi desya lagèe biasa. Tapi puasa geutanyoe ta usaha puasa tingkat lumbôi dua. Kiban? Di samping menahan makan minum macam sebagainya, bèk meupat gob, bèk meusumpah palsu, bèk seumulet, bèk deungoe atra hana patut deungoe, bèk kalon hana patut kalon, dan bèk meudawa. Teukeudi meurot keu meudawa. Teukeudi na permasalahan dalam kehidupan hingga rot keu dawa. Kheun ini saib lôn puasa. Maka yang terakhir, ureueng inong geupeugah lam Tafsir Munir lôn baca. Apabila ureueng inong nyan geujaweueb lakoe deungon cara jaweueb nyang hana biasa. Umpama meunoe, di ureueng Arab kan biasa umpama geuhôi ma namiet lagèe, "Ya mak si fulan, ya Umma Salamah," dan macam sebagainya. Ka geuhôi. Ijaweueb ka lagèe nyan. Jawaban nyang paleng gèt ureueng inong ihôi lakoe peue? Labbaik. Bahasa Arab, "Labbaik ya abi." Ya baik, labbaik. Arti labbaik, na lôn empat. Ya, lagèe meunan. Makanya, watèe tanyoe geuhôi lé Allah tajak keudéh u tanoh suci kan, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik." Arti lé, empat lôn Tuhan ka trok, lôn hôi lé droeneuh ka trok lôn jak, ya Allah. Na lôn empat. Nyang makna labbaik. Ho keu mak si fulan, labbaik. Biasa meunan itu, tahu-tahu bahasa Boro, tahu, tahu. Oh, keu pulan, ijaweueb bak kali lagi ya. Oh, ijaweueb. Ya, kan? Nyan ka geukira. Jadi, nyan nyang pertama, han geubri huköm nusyuz ilée. Geuyue faktor awarid. Geu abak meunyoe atra nyan atra dari jih, masalah. Kadang na atra laén nyang membuat jih jeuet lagée nyan. Contoh, mantong seupôt. Itanyoe seupôt tapuwoe mangkeuek, ka? Biasa uroe nyoe seupôt tapuwoe. Mangkeuek seupôt tapuwoe ka geugatai. Iya, ka mangkeuek surée tapuwoe, ka? Di aneuk tu, aneuk biasa dit limong boh aneuk. Batat, umak. Di teungoh barô lheueh seumayang Asa, kaya eu lam blah, kaya teungoh nam na nyang hana woe teumeu'en bola. Kawoe keunoe. Wai teungoh nam mantong hina. Cak tu ka kajak beuet. Masa ka seumayang ka pek-pek. Ah, kaya eu saboh. Saboh teuk teungoh pajoh bu, karô bu idéh rumoh. Lé iboh bubu lé mak ina jak seumayang karô bu. Ka paké ngon adék. Ngon jengkel pikiran manok miet. Gara-gara karô nyan ka jaga layong saboh. Trok dah buang ko ni keu nyoe, engkau surée gatai. Ngon gak sumpah. Kada iba mugreb, buang ko ni keu nyoe, gagai brok di gatai. Aneuk miet layong di kri lakée nenen. Empat iro bu, lapangan bola boleh woe saboh. Tinggai peugah haba ngon tanyoe gara-gara nyan mandum, ipeugah haba hana sopan. Hanjeuet huköm nusyuz. Pakon? Karena kon bak jih, pih na faktor laén. Jadi nyan hana geuhuköm. Tetapi apabila kon gara-gara nyan memang droe meunan, tahun ijaweueb dengan jawaban nyang hana lumroh, nyoe geuhuköm nusyuz. Peue geuyue tanyoe? Fawa'izuhunna. Nasihati. Hai, meunan bah. Nyan desya gata ngon lôn. Meunan cara peugah haba. Makin igas. Desya yo, desya jih. Ya, ya. Nyan lagée haba bunoe kupeugah aju. Meunyoe belum puasa, ini saim ju. Aku ilôn kupuasa juga. Nyan hana pun nasihati. Yang terakhir, maka jadikanlah puasa sebagai perisai. Fala yarfasu, bék peugét, apa na, fala yarfasu, bék peugah-peugah haba bohok, bék peugah-peugah tutoe bohok, termasuk ngon aneuk miet, ngon aneuk miet droe. Puasa, puasa. Tapi tanyoe kan, watée peugah haba uroe-uroe, menyerempet keunan. Asai kana biôh, untuk umpamanya contoh lakée maaf, lakée maaf. Ya, adik-adik nyang muda-muda, atuk punya. Hai nyoe contoh na. Neubloe nyang saboh. Empat kali ka kubloe. Ka nyoe kreueh that. Ah, baik. Nyoe kreueh that. Mereka biasa ka galak nyang kreueh. Ah, ka wéh keunan bahasa. Nyoe meunyoe teungoh buleuen puasa, gadoh pahala. Ipeugah hata laén teupuai keunan. Walau ngon ma aneuk miet droe, nyoe rafas dulu. Haba bohok. Jangankan ngon gob, ngon ma aneuk miet droe, hanjeuet peugah bohok teungoh puasa. Ma aneuk miet droe. Hanjeuet peugah, ipeugah haba jih, puet keunan ini. Nyan gadoh pahala puasa. Bék maya-maya. Walau ngon ma aneuk miet droe, ma aneuk miet gob pun tanyoe. Wala yajhalu, bék pula peubuet buet-buet bangai. Nyang seyogyanya dipeubuet buet bangai toh, saiha, teriak-teriak yang tidak perlu, nyoe juga dapat menghilangkan pahala puasa. Wa inimra'atun qatalahu aw syatamahu, meunyoe iteunak dia lé gob, icaci lé gob, rhot keudawa, falyaqul inni shaim, hendaklah ia berkata, lôn teungoh puasa. Meunyoe puasa wajéb, kheun ju hana peue. Awak mandum ureuëng puasa. Tapi meunyoe teungoh tapuasa sunat, gob teungoh hana puasa, barô jeuet takheun inni shaim, meunyoe yakin, deungon kupeugah lôn puasa, hana kutem paké lôn. Meunyoe yakin deuh, memang haria tanyoe ngon tapeugah lôn puasa. Jika lé tapeugah inni shaim, teuma latée, mangat iteupeue jih lôn saleh na puasa, nyoe berarti hana iman, nyoe hanjeuet. Walladzi nafsi biyadihi, demi Allah yang jiwaku ada dalam genggaman tangannya, la khulufu fami shaim atyabu indallah. Bèe kèe babah ureueng teungoh puasa leubeh mangat di sisi Allah Taala dibandingkan bèe minyeuk prèng. Meumakna kon bèe babah tapeuleumah bak gob ka leubeh mangat bak Allah daripada minyeuk prèng. Maksud jih, tapeukeukai bèe babah kèe bukti tanyoe puasa leubeh le pahala di hadapan Allah dibandingkan pahala pakèk minyeuk prèng. Teuntang huköm pakèk minyeuk prèng ureueng teungoh puasa kiban, Teungku? Nyang meunan, di ateueh saboh peundapat geutuléh lam Syarah Al-Mahli, adak nyoe teungoh tapuasa, trok bak dekat uroe Jumat hana sunat pakèk minyeuk prèng. Meunyoe teungoh tapuasa, hana sunat pakèk minyeuk prèng. Tetapi dalam kitab Fathul Alam juzuk nyang keupeuet, disebutkan bahwa na khilaf pendapat. Maksud hana sunat pakèk minyeuk prèng buleuen puasa, jika takasad pakèk minyeuk prèng untuk tatyib, tameumangat-mangat bèe. Tapi jika takasad tapakèk minyeuk prèng buleuen puasa bagi ureueng nyang puasa atau buleuen puasa, jika tujuan adalah untuk imtisal amar, menjunjung perintah Nabi nyang geuyue pakèk, meunyoe nyan tujuan pakèk, na sunat, nyan khilaf. Terserah. Ada masalah, na pendapat. Meunan. Kemudian yang terakhir, Yatruku ta'amahu wa syarabahu, meninggalkan makan dan minum dan syahwat, min ajli, harus tinggalkan makan minum semata-mata tujuan untuk Allah Subhanahu wa Taala. Ya, jadi untuk materi kajian ini, karena imam watèe ka abéh, inoe tabuka sesi tanya jawab. Wallahu a'lam bishawab. Ilaihi marji'un. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.